Ородой Уласай эрдэм болбосоролой хүндэтэ хүдэлмэришэн, Буряадай габьяата багшын, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, хэбэд номхон Хэжэнгын аймагай аршаан булагаар дэлбэрһэн арюухан булаг тоонтотой Светлана Жамьян-Жамсуевна Чимитовагай гүн сагаан сэдьхэлһээнь мүндэлһэн, зүрхэнэй хүбшэргээ дайраһан уянгата һайхан шүлэг дуунай үдэшын халуун амар мэндэ! 50 гаран шүлэгүүдынь дуун боложо, арад зонойнгоо дунда таранхай. Буряадаа, эхэ оронойнгоо бата бэхиие үргэн зэдэлэнхэй. Ургажа ябаһан улаан бургааһан багашуулһаа эхилээд, хүн бүхэнэй зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэнэ. Түрэл буряад хэлэнэймнай баялиг, уран һайханиие гэршэлнэ. Мы рады приветствовать вас на творческом вечере, посвящённом удивительной женщине, чей талант и труд стали настоящим достижением. Её имя хорошо известно в сфере образования. Это учитель бурятского языка и литературы Тегдинской средней школы, заслуженный учитель Бурятии, почётный работник общего образования Российской Федерации Чимитова Светлана Жамьян-Жамсуевна. Её творческая энергия и дарования простираются далеко за стены школьного класса. Она член Союза писателей Республики Бурятия, автор книги «Сэдьхэлэйм шүрэнүүд» и более 50 песен, в которых душевно, проникновенно раскрывается весь масштаб её таланта и её тёплое, щедрое сердце. А сейчас, дорогие друзья, мы погрузимся в лирическую атмосферу. Творчество Светланы Чимитовой невероятно многогранно. Ведь поэт и учитель — это всегда о том, чтобы чувствовать сердце другого человека. Но прежде под наши бурные, несмолкаемые аплодисменты я хочу пригласить дорогую нашу Светлану Жамьян-Жамсуевну Чимитову. Эти аплодисменты стоя только для вас. Светлана Жамьян-Жамсуевнага мүнөөдэр энэ тоглолтоорнь үнэн зүрхэнһөө амаршалаад лэ, гэр бүлынгөө зүгһөө сэнхир хадаг бэлэгтэйгээр баринабди. Үшөө халуунаар альгаа ташая. Есть песни, которые становятся не просто хитами, а настоящими музыкальными символами. Они плод таланта композитора, глубина поэтического слова и мастерство исполнения. Под ваши аплодисменты мы начинаем наш концерт. На сцену приглашается үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай, дуун «Үлгы Буряадни». Тайзан дээрэ дуушан Чингис Иванов уригдана. Мүнөө танай анхаралда «Хори» гэһэн дуу, үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. «Хори» гэһэн дуу мүнөө СССР-эй арадай зүжэгшэн, Лхасаран Линховоиной нэрэмжэтэ дуунай мүрысөөнэй лауреат, Агын 2012 оной Алтарганын мүнгэн медальда хүртэгшэ. Танай анхаралда Баярма Дамдинова гүйсэдхэнэ. Угтан абая. Наһанай жаргал, наһанай дуран ямар гоёб даа, тиимэ гү? Үшөө алтан жаргал. Буряад эстрадада өөрын һуури эзэлһэн Буряадай габьяата артист Эрдэни Батсухые хэн мэдэхэгүйб даа. Эрдэни Батсух, угынь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Баяр Шойдоковой. Буряадаймнай ялас гэмэ одон лэ Эрдэни Батсух уригдана. Дуун «Алтан жаргал». Эрдэни Батсух. На сцене студентка шестого курса Читинской государственной медицинской академии, обладательница Гран-при пятого межрегионального конкурса молодых исполнителей эстрадной песни «Серебряный лебедь-2025» Димит Аюрова с песней «Үреэл дуун». Слова Светланы Чимитовой, музыка Димит Аюровой. Встречайте! Демид Аюрова. Аккомпанировал человек, которого все знают в Республике Бурятия, инструменталист, виртуоз, гитарист Хэшэгтэ Бадиев. Альга ташая. Удаадахи дуумнай хадаа. Слова этой песни полны светлой ностальгии и священного трепета перед отчим домом. «Буусадаа» — это поклон земле, где зарыта пуповина. Это музыкальное возвращение в детство, к истокам, ко всему, что связано с родителями. Давайте окунёмся в эту атмосферу благодарности и любви. Энэ дуумнай хадаа буряадаар хэлэхэ болоо һаа, ехэ түргэн бэшэгдэһэн, 2022 ондо Зундаа обоо болоод лэ, нютагай обоо болоод лэ, тэндэ Вера Шобосоева, Светлана Жамьян-Жамсуевна хоёр уулзаад лэ, энэ шүлэг лэ Светлана Чимитова Верадэ үгэһэн байна. Верамнай тэрэ бэеэрээ машинада һуугаад лэ, Улаан-Үдэ хото бусажа ябахадаа, хүгжэмынь зохёогоод лэ, энэ дуунтнай готово гээ. Тиигээд лэ энэмнай үзэлэй түргөөр лэ бэшэгдэһэн дуун танай анхаралда. Буряад уластамнай аргагүй мэдээжэ болоһон лэ өөрын ехэ театртай Цыден-Ешэ Бимбаев дуулана. Халуунаар угтая! Баян һайхан тоонтодоо бүжэнэгтэй ошохоб даа, Бууралхан эжынгээ гуламта һэргээн эрьеэд ерэхэб даа. Цыден-Еши Бимбаев. Удаадахи дуушамнай хадаа хэбэд номхон Хэжэнгын аймагай Чисаана тоонто нютагһаа уг гарбалтай, баһа түрэл тоонто нютагаа түүрээн дуулаха мүнөө абари, тиимэ талаан бэлигтэй хүбүүн. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Зандан Шайдаковай «Шисаанын магтаал». Тайзан дээрэ номгон даруухан зантай шүлэгшэн, дуушан, хүтэлэгшэ, Буряад Уласаймнай мэдээжэ хүбүүн Жаргал Бадмаев. Угтаябди. Шисаанын дасан шүтөнтэй, зониинь буянтай тиигэлдээ, золтой байдалда хэшэгтэй. Гутартаа эхитэйхэн Шисаанын баян хормойдо, Үлэн хаан хатуурын тагтаа, үлгы нютаг Шисааннай. Ээлжэ хатанай хаяаһаа, Эрдэни тоонтын обоонууд, дундадаа үлзытэй захаа, долоон эсэгын мүргэлнүүд. Гутартаа эхитэйхэн Шисаанын баян хормойдо, Үлэн хаан хатуурын тагтаа, үлгы нютаг Шисааннай. Наран булагаар дэлбэрһэн Аршаантамнай сарюуханда, жаргалта элдин тоонтоёо жэгнэн магтан дууланам даа. Гутартаа эхитэйхэн Шисаанын баян хормойдо, Үлэн хаан хатуурын тагтаа, үлгы нютаг Шисааннай. Гутартаа эхитэйхэн Шисаанын баян хормойдо, Үлэн хаан хатуурын тагтаа, үлгы нютаг Шисааннай. Жаргал Бадмаев. Нютагаймнай бэрхэ бэлигтэй хүбүүн. Хүхын дуунда баясаһаар байтарнай зуумнай үнгэрөө. Тиигэһээр намарнай үнгэрхэнь. Мүнөө, харагшаднай, таанадаа зунай һайхан сагта бусаахамни. Танай анхаралда «Хүхы дуун» гэһэн дууе, үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. «Хүхын дуун». Дуулана Дулма Чимитдоржиева. Халуун альга ташалгаараа угтан абая. Хабарай наранай элшэдэ халюурһан тала уняарта, дурандайда үнэгэтүүд дуушан шубуудаа хүлеэгээ. Абымни буузы һэргээгээд, алтан хара асгай бусахадаа, хүдөө нютагай магтаал хүхын шубуу онгодоо. Хүдөө нютагай магтаал хүхын шубуу онгодоо. Хабарай арюухан үриниие хүхын хонгёохон аялгые элдин бусада угтахаяа эдир наһанһаа мусалби. Элдин бусада угтахаяа хүхын шубуу онгодоо. Дуран, дуран. Бүхы дэлхэймнай, ажабайдалнай бүхыдөө энэ һайхан нангин мэдэрэл дээрэ үндэһэлнэ. Удаадахи дуушамнай үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Светлана Санжитовагай «Дуралхамни» гэһэн дуу. Эржена Санжитова гүйсэдхэхэнь. Угтаябди халуун альга ташалгадаараа. Харуулхан харадал шарайшни һаналым буляаһан нюдэ бэд. Уян зүрхэнэймни усадаа ульһатах алуун дуранда. Миһэрһэн наһамда харасааш, мунданһан халуун мэдэрэл. Хүхэ шубуунай дуунда холошоо уямни зүүдэндэ. Хубита золошни харгы, хуби заяанайм жаргал. Үндэһэн тоонтын һэнгэртэ эжэлһэн бидэнэй дуранда. Миһэрһэн наһамда харасааш, мунданһан халуун мэдэрэл. Хүхэ шубуунай дуунда холошоо уямни зүүдэндэ. Хүндэтэ нютагаархиднай, мүнөө танай анхаралда Светлана Чимитовагай «Эжыдээ мүргэнэб» гэһэн шүлэгыень Дарима Хребтовская уншахань. Альга ташан угтая. Түби юртэмсын эрьесэдэ тоото жэлнүүдэй үнгэрхэдэ, эжымни шарай нюдэндэмни элихэнээр даа харагдана. Үри бэеымни заяанда, үнгэтэ байдалай эршэдэ үршөөлтэ хубитыень залаһан, үлгылэн бөөмэйлһэн эжымни. Жэгтэйхэн нютагай нюрганда, жэргэмэлэй дуунай һайханда энээхэн наһанаймни буян эжыдээ энхэрэн мүргэнэм. Түрэл нютагай татасада тэбдэн эжыдээ яараһан шуу, тоонтымни һэбшээхэнээр аалихан, толгойемни энхэрэн эльбэһэн шүү. Энэхэн наһанаймни буян, эжыдээ энхэрэн мүргэнэм. Дизайн студии моды и стиля «Войлок Бурятии». Автор коллекции «Сагаан хатан» — известный мастер войлока, дизайнер Юлия Золотоева. Постоянный участник всех выставок, показов в Республике Бурятия, Москвы, Якутии, Иркутска, Забайкальского края, Владивостока и Монголии. Многократный лауреат республиканских, международных конкурсов модельеров, дизайнеров традиционных и современных костюмов. Лауреат и золотой медалист Всемирного фестиваля бурятского народа «Алтаргана» в Монголии в 2024 году. Коллекция «Сагаан хатан» создана в 2022 году для моделей 50+ арт-группы «Серебро Байкала», руководителя Аюшеева Дарима Чагдуровна, хореограф Дангитова Светлана Церембазаровна. Обратите внимание, белая коллекция сделана полностью вручную, традиционным методом мокрого валяния шерсти. Использованы только натуральные материалы: шерсть овец и белый шёлк. Костюмы сделаны этническими элементами, украшены национальными узорами, расшиты бисером, вышивкой. Уникальные головные уборы и нарукавники туруу украшают каждый образ величественных хатан. Громкие бурные аплодисменты, друзья! Самые красивые девушки этнической Бурятии! Руководитель группы Дарима Аюшеева. Бурные аплодисменты! Дарима Чагдуровна Аюшеева. Халуунаар, халуунаар альгаа ташаябди. Энэмнай хуу хониной арһаар, хуу манай Буряад Уласай абдарһаа абтаатай. Встречаем! Заслуженный учитель Республики Бурятия, почётный работник общего образования Российской Федерации, наша виновница торжества, Халуунаар! Поэт, песенник Светлана Жамьян-Жамсуевна Чимитова! Үшөө халуунаар альга ташая бултаараа. «Тэнгэриин аршаан». Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Ринчин Бурхиевай. Гэрэлма Цыренбазарова гүйсэдхэнэ. Угтан абая. Огторгойн бурхадай үршөөһэн али Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Баяр Шайдаковай. Дуушан Александра Батуева. Хэбэд номхон Хэжэнгэ нютагай дуушан басаган. Халуунаар угтая. Дуун «Ангир нютаг». «Мозайн аршаан». Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмэнь Галсан-Нимын Гандигай. Тайзан дээрэ Галсан-Нимын Гандиг энэ дуугаа гүйсэдхэнэ. Угтая. Мэндэ бултаараа, һайн байна гүт? Шангаар. За, баярлаа. Света эгэшые амаршалжа байнаб. Ажалай үшөө үндэр-үндэр һайхан амжалтануудые хүсэнэб. Тиигээд та олондоо һайхан шэнэ дуунуудһаа дуулая. «Музайн аршаан». Үбгэн адистай сэлгеэхэн Мозын томогтой аршаан дээжэ хэшэгээрээ арюудхаад бэеым эльгэлээ. Аршаан дээжэ хэшэгээрээ арюудхаад бэеым эльгэлээ. Урдын холоо түхэтэй угсаата баатарай ундан арсаар ахилһан уһаниинь амидаралыем һэргээгээ. Арсаар ахилһан уһаниинь амидаралыем һэргээгээ. Буурал баабай ахюудтай, хүбшэнгөө хуушан шэмэгтэй, эмтэй дунтайхан Мозымнай энхэрэн татаа энгэртэй. Эмтэй дунтайхан Мозымнай энхэрэн татаа энгэртэй. Шэдитэ булгараа Мозы шэмэглээд тоонтыем суурхуулаа. Тэнхээ һүүлдыем оргоод, омогорхол бадаруулаа. Тэнхээ һүүлдыем оргоод, омогорхол бадаруулаа. Аршаан дээжэ хэшэгээрээ арюудхаад бэеым эльгэлээ. Амидаралыем һэргээгээ. Һайн даа. Үшөө нэгэ һайхан шэнэ дуун. Нёдондо Монгол гүрэндэ ажал хэжэ ябахадаа баһа зохёогдоһон. «Аршалжа сахяарай» гэжэ һайхан гаршаг доро баһа Света эгэшэмнай бэшэһэн һайхан үгэтэй, уяхан, зөөлэхэн, хөөрхэн, инаг дуран тухай дуу «Аян минии» та олондоо үргэн дэбшүүлье. Анхадугаар удаа баһа энэ дуун тайзан дээрэ зэдэлнэ. ушарба. Харата нарата дэлхэй дээрэ һайханаар үргөөрэй турая. Харата нарата дэлхэй дээрэ һайханаар үргөөрэй турая. Залинта дорюухан наһандаа золтойхон дураяа сэргэлбэ. Хэшэгтэй, үршөөлтэй дэлхэй дээрэ халижа жаргаарай дураяа. Хэшэгтэй, үршөөлтэй дэлхэй дээрэ халижа жаргаарай дураяа. Тэмбэрэлтэ дүүрэн наһандаа тэнзэлһэн дураяа орхингүй. Оһолтой энэхэн дэлхэй дээрэ аршалжа сахяарай дураяа. Оһолтой энэхэн дэлхэй дээрэ аршалжа сахяарай дураяа. Хэшэгтэй, үршөөлтэй дэлхэй дээрэ халижа жаргаарай дураяа. Аршалжа сахяарай дураяа. Дураяа. Галсанимын Гандик. Зай, хүндэтэ нютагайхид, «Үетэн бүлгэм» хэн мэдэхэгүйб даа, тиимэ гү? Мүнөө танай анхаралда «Үетэн бүлгэмэй» хүтэлэгшэ, лауреат престижной премии «Арадайм хүндэ», заслуженный работник культуры Республики Бурятия, Российской Федерации Баир Шайдаковые тайзан дээрэ урихыемни зүбшөөгты. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Баир Шайдаковай. Дуун «Энхэрэл», «Нежность». Поёт автор-исполнитель Баяр Шайдаков. Энхэрэл, шамайгаа анхаржа, эльгээ зүрхөө долгоноо. Энэрхы амарай зангаараа эзэлжэ зүрхыем хүлөөнэш. Энэрхы амарай зангаараа эзэлжэ зүрхыем хүлөөнэш. Зулгыхан шарайдааш дурлажа, зөөлэхэн харасадааш татуулнаб. Аялга зугаагаараа уйруулжа, абьяас бодолыем эзэлнэш. Харидаш ябахада сээжэдээ, халуухан зүрхыеш мэдэрнэ. Аляахан һэбшээгээр тэбэрижэ, аятайхан ээлжээр эрхэлнэш. Аляахан һэбшээгээр тэбэрижэ, аятайхан ээлжээр эрхэлнэш. Аляахан һэбшээгээр тэбэрижэ, аятайхан ээлжээр эрхэлнэш. Аятайхан ээлжээр эрхэлнэш. Арадайм аялга зэдэлээд, Арсалан багшын шабинар, уян нугархай хүүгэднай уряалаа хатар наадандаа. Корпорация танца «Хатарыш». Руководитель Арсалан Санданов, заслуженный артист Республики Бурятия. Встречаем группа «Хатарыш». Эвенкийский танец. Дамы и господа, встречаем бурными аплодисментами. Корпорация танца «Хатарыш». Хүндэтэ нүхэд, халуун альга ташалгаа эдир жаахан хатараашадта бэлэглэе. Корпорация танца «Хатарыш»! Громче, громче! Дети, обратно возвращаемся. Аплодисменты! Ай, молодец! Корпорация танца «Хатарыш», вдохновитель и руководитель Арслан Жаргалович Санданов. Заслуженный артист Республики Бурятия. Ещё раз громче на бис! Дети, остаёмся на местах. Получаем призы и подарки. Вы молодцы, заслуживаете этих аплодисментов, эти подарки. Браво, бис! Сколько они трудились, сколько работали, репетировали, чтобы сделать такой шикарный танец. Специально обученные дети, будущие звёзды танца Республики Бурятия, да? Бурными овациями. Ещё раз поклон, дети. Провожаем наших маленьких звёздочек, будущих Помашите ручкой зрителям. Больших артистов. Уважаемые дорогие друзья, мы приглашаем на сцену депутата Народного Хурала Бэлигто Батоевича Цыбикова. Под ваши аплодисменты. Приглашаем главу муниципального образования Хоринский район Булата Алексеевича Цыремпилова. Главу муниципального образования Кижингинский район Геннадия Зундуевича Лахасаранова. Начальника районного управления образования Хоринского района Анну Борисовну Суханову. Директора Тегтинской средней общеобразовательной школы Марину Доржиевну Цыдендоржиеву. Приглашаются главы сельских поселений Верхнекурбинский, Верхнекадунский, Эрдэм Эрдынеевич Николаев и Скворцова Ирина Вадимовна. От районного методического объединения учителей бурятского языка Хоринского района Ларису Дамбаевну Ванжелову. Давайте бурными овациями встретим наших высоких гостей. Под ваши аплодисменты мы приглашаем на сцену нашу виновницу этого прекрасного торжества, концерта, Светлана Жамьянжамсуевна Чимитова. Нааша гарыт даа, нааша. Слово предоставляется депутату Народного Хурала Республики Бурятия Бэлигто Батоевичу Цыбикову. Не смог? Слово предоставляется главе муниципального образования Хоринский район Булату Алексеевичу Цыремпилову. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Добрый день, добрый вечер, дорогие друзья, гости, земляки, уважаемая Светлана Жамьянжамсуевна. Мы рады сегодня с вами разделить этот творческий вечер. Сегодня мы отдохнули действительно душой. Благодаря вашему таланту, благодаря вашему творчеству сегодняшний вечер нам зашёл. Мы очень рады и горды тем, что вы у нас есть. Мы гордимся вами и хотим пожелать вам дальнейших творческих успехов. Вы у нас действительно настоящий молодец. Вы не просто учитель, вы делаете большое дело. Учите наше поколение, вы и своим творчеством вы учите нас жизни. Все ваши песни о природе, о красоте, о родной земле, о семье, о ценностях нашей жизни вдохновляют и наполняют наши сердца. Спасибо вам. Мы вами гордимся, мы вами дорожим, мы уважаем вас. Всего вам самого светлого, самого хорошего. Слово предоставляется главе муниципального образования Кижингинский район Геннадию Зундуевичу Лхасаранову. Сайн байна, хүндэтэ мүнөө үдэшын эндэ бүхы сугларһан арад зон. Светлана Жамсуевна, мүнөө бидэ мүнөө эндэ һуужа байхада ямар олон дуу гээшые зохёоһон байна гээшэбта. Тиигээд байхада мүнөө хуу олон манай республикын бүхы артистнар дуулажа, нютаг нютагые магтажа байхадань, хаража байхада ехэ һайн байна. Тиигээд байхада танда бидэ эгээл түрүүн лэ тэрэ мүнөө бү сээжэ хэлэбэ гээб даа. Саашадаа бэшэжэ байһан дуунтнай, шүлэгтнай бү дууһаг лэ даа гэжэ, нютаг нютагые дурдажа, энэ Можын Аршааншье хүртөө ябажа байхадань, энэ нютагуудай, энэ дасанай, сан дасанаймнай магтаал. Бидэ олон юумэ шагнажа байхадамнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд танда эгээл түрүүн лэ ута наһа, удаан жаргал хүсөөд лэ, гэр бүлэдэтнай, тиигээд юумэтнай урагшатай байг лэ даа. Тиигээд лэ үшөөл энээхэн мүнөө манайнгаа республикада нютаг нютагай олохон дуунуудые зохёожо, тиигээд лэ һайн лэ ябахатнай болтогой. Уважаемая Светлана Жамсуевна, мне очень приятно сегодня присутствовать на вашем творческом вечере. Что я вам хочу сказать, что я горда тем, что у нас есть такие люди, которые наш район действительно делают, прославляют наш район. Вы, как учитель, очень большая молодец, у вас такие заслуги, ваши ученики, о ваших учениках тоже знают люди. И вы, ну, как сказать, звезда наша, нашего района. И я желаю вам творческих успехов. Продолжайте писать такие замечательные песни. Сегодня получили большое удовольствие от ваших песен. Спасибо вам большое за ваше творчество. Успехов вам дальнейших. Мы будем счастливы посещать ваши творческие вечера. Спасибо вам. Хүндэтэ манай Светлана Жамсуевна, би мүнөө танай тоонто нютаг һаатнай ерээд байхадаа, тиигээд энэ тайзан дээрэ гараад, танаа амаршалжа байхадаа ехэ баяртай байнам. Мүнөө гэхэдэ энэ танай энэ гоё вечертэ ерээд байхадаа, одоол манай Чусаан булагаймнай землячество болохоор гү гэжэ һанахаар байна. Олон нютагайхид танаа мүнөө амаршалхаа ерээд байна. Тиигээд мүнөө эндэ энэ олон зон соо танаа амаршалхаа һананаб, тиигээд ута наһатай, удаан жаргалтай, ажаһуухатнай болтогой гээд, энэ шэнхэр хадаг тандаа барюулаад, тиигээд баһа найман тахил гээд нэгэ бэлэг, тиигээд нэгэ баһа манай дээдэ Худанаймнай сомоной түлөө баһа нэгэ баярай бэшэг барюулхамнай. Тиигээд хододоо манда баярлуулжа гээд байхатнай болтогой. Уважаемая Светлана Жамсуевна, коллектив вашей родной Тыгдинской школы рад и горд присутствовать на вашем творческом вечере. Прям до слёз. Вы наша гордость, вы наша звезда, вы наш двигатель. Мы все равняемся на вас. Всего вам самого доброго, хорошего, успехов, самое главное, творческих успехов. Пусть всё у вас будет замечательно, хорошо, у вас, ваших детей, ваших внуков. Ну и продолжайте трудиться на благо молодого, юного поколения. Слово предоставляется Светлана Жамьян-Жамсуевнагаймнай нютагай дарга, Дээдэ Худанай сомоной дарга Эрдэм Эрдынеевич Николаевта үгэгдэнэ. Хэлэгты. За. Үетэн нүхэдынь, тиигээ хүлисэгты. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ айлшад, хүндэтэ Светлана Жамсуевна, Хориин буряад хэлэнэй аймагай багшанарай зүгһөө «Сэдьхэлэйм шүрэнүүд» гэһэн творческо үдэшын баяраартнай үнэн зүрхэнһөө халуунаар амаршалнабди танда. Бүхы буряад хэлэнэй багшанарнай Хориһоо булта ерэнхэй, бодыт даа, бэеэ харуулагты. Яаһан ехэ баяртайбди даа, Светлана Жамсуевна, мүнөө энэ олон шүлэгүүдтнай тайзан дээрэ дуунууд боложо зэдэлжэ байхадань. Бидэ танаараа омогорхонобди. Светлана Жамсуевнатай бидэ олон жэлдэ хүдэлжэ байнабди, гушаад жэлдэ. Светлана Жамсуевнамнай мүнөө хадаа Буряад Уласай габьяата багша, эдэбхитэй, шуран, хүндэтэй, урагшаа һанаатай, бэлигтэй гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиихэдээ мүнөө һургуулида бэшэжэ байһан шүлэгүүдээ суглуулжа даа, мүнөө энэ тайзан дээрэ танай һанал хүсэлтнай одоол бэелүүлэгдэбэ гээшэ. Бидэ танаараа омогорхонобди. Саашадаа бэлиг талантнай бүри эршэтэйгээр хүгжэжэ байг, олон шүлэгүүдтнай дуунууд боложо байг. Һайхан сэдьхэлтэй, сэсэн үгэтэй, һаруул бодолтой, урагшаа һанаатай, жаргалтай, буянтай байхатнай болтогой гэжэ үреэхэ байнабди. Болтогой! Тиигээд манай зүгһөө баглаа сэсэг и мүнгэн бэлэг танда, саашадаа үшөө энэ һанал хүсэлнүүдээ бэелүүлжэ байгыт даа гэжэ хэлэхэ байнабди даа. Тиимэ даа. Үшөө эндэ үгэ байна. Үетэн нүхэдтнай гаранхай второй выпуск школы-интернат, Кижингинской школы-интернат. Всеми известный, вы его все знаете, наверное, да? Талын бүргэд дуулдаг Сергей Данилович Карчанов, альгаа ташая. Сэсэгма Балдановна. Тиихэдэнь первый выпуск школы-интернат Мэдэгма Доржиевна. Баһа. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд. Бидэ энэ Света басаганайнгаа иимэ творческий вечертэ ерээд байхадаа, суг һураһан 1977 ондо Кижингын дунда интернат һургуули 27 үхибүүд дүүргээ һэмди даа. Тиигээд энэ Света басагамнай иимэ шүлэг бэшэжэ, шүлэгүүдынь дуун боложо байхадань, бидэ сугтаа һураһан үхибүүдынь ехэл омогорхожо, баярлажа байна гээшэ аабза даа. Тиигээд лэ энэ та бүгэдэндэ, энэ ерэһэн зондо энэ суг һураһан үхибүүдэй зүгһөө, одноклассникуудай зүгһөө таанадта бултандатнай халуун баяр хүргэхэ байнаб. Энэ Света басаганаймнай баярые хубаалдалсахаа ерэһэндэтнай та бүгэдэндэ һайниие хүсөөд лэ, гэр бүлэтнай хуу элүүр энхэ, үбшэ зоболон үзэнгүйгөөр лэ, ута наһатай, удаан жаргалтай, буянтай, хэшэгтэй ябахатнай болтогой. Тиигээд лэ Светэдээ саашадаа үшөө олон бэшэгүүдые бэшэжэ, дуун боложо, тэрэшни зоной сэдьхэл зүрхэ баярлуулжа ябахашни болтогой. Үдэшын мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Мүнөө манай ангиин суг һураһан басагамнай, нүхэр басагамнай иигэжэ иимэ дээрэ хэмжээн дээрэ иигэжэ һайхан творческо үдэшөө үнгэргэжэ байһандань бидэ ехэ омогорхонобди, баярланабди. Тиигээд эрхим хүндэтэ манай Светлана Жамьянжамсуевна, дуушан сэдьхэлэй долгиие далайдал үргэнөөр халяажа, дэлхэйн шэдитэ далгые тэнгэриин гуурһаар шэмэжэ, дайдаар гараһан дуунуудшни доһолһон зүрхэ баясуулна. Буусайнгаа нангин отог, Шисаанын шүтөөн дасанаа, үлгы ангир һайхан нютагаа, Тээгдын эрдэмэй гуламтаа, хэбэд номхон Хэжэнгээ солоор татан магтаналши. Хурса хэлэнэйнгээ дээжые хадагаар залан дууланалши. Хонгёо сууряагаар жаргуулан, хамагай дура буляалналши. Хэтын заяанда мүнхэлэн, халуухан сэдьхэлээ дэлгэнэлши. Хадын булагай бурилһандал харьялан дуунууд мүндэлэг лэ. Арад түмэнэй сэдьхэл баясуулан, алтан бүтээлнүүд арьбажаг лэ. Шамайгаа амаршалаад, баглаа сэсэг, Домбын бэлэгэй сертификат бэлэг болонобди. Баярлаам танда. Хүндэтэ энэ айлшад, эндэ ерэһэн. Танда бүгэдэндэ хуу һайханиие хүргөөд лэ. Светлана Жамсуевна, шиниингээ би Хэжэнгын интернат дүүргэжэ, нэгэл урид танда 1976 первый выпускһээ ехэ һайниие хүргөөд лэ. Светлана Жамсуевна, шамайгаа хаража эндэ ехэл энэ зал соо омогорхожо, үнэн зүрхэнһөө ямаршье иимэ бэрхэ хүнтэй һуража ябанабди гэжэ оройдоошье мэдээшье байһан байнабди гэжэ хэлэхэ. Заабари бэлигээ дамжуулжа, заяа һайхан нютагаа магтажа, зүрхэндөө зулатай, замдаа урагшатай, сэдьхэл дүүрэнтэй, сээжын баялигтай, хани нүхэдтэй, харгы үргэнтэй, энэ хэжэ байһан ажалаа дамжуулан, һайн лэ һайханаар лэ олон үшөөл шүлэгүүдые бэшэжэ, дуунууд болгожо ябахашни болтогой. Болтогой. Зай, хүндэтэ айлшад, бэлэгээ баряад лэ, һууриеэ эзэлэн һуухыетнай уряалнабди. Хүндэтэ концерт харагшад, халуун альга ташалгаяа бэлэг болгон бария. Үдэр бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үгэ дуулажа, саарһан гуурһан дээрэтнай шэнэ һайхан лэ мүрнүүд, шүлэгүүд дуун болон лэ гаражал байхань болтогой гэжэ бидэ баһа зальбарая. Эдеэнэй золоноор хотоёо ольбуулжа, үгын золоноор сэдьхэлээ баясуулжа, унтариин золоноор нюргаа жэгнүүлжэ, олон-олон жэлдэ үшөө олон һайхан гүнзэгы удхатай шүлэгүүд түрэжэ, уянгата һайхан гоё дуунууд лэ зэдэлжэ байхань болтогой! Болтогой! Зай, Светлана Жамьян-Жамсуевна, бэлэгүүдээ абаад лэ, баяр дүүрэн лэ энэ кулисымнай саана гараба. Та олондоо мэдүүлхэ байнабди, энэ концерт наадамнай хадаа хоёр таһагһаа бүридэнэ, түрүүшын таһагнай иигээд лэ дүүрэбэ гээшэ. Светлана Жамьян-Жамсуевна Чимитовагай зохёохы үдэшэдэ ерэһэн та олондоо үшөө дахин үдэшын халуун амар мэндэ! Мүнөөдэр лэ дуу хүгжэм соо сэнгэжэ, сэдьхэл зүрхөө баясуулжа, дуунай һайхан лэ артист бүхэнэй гарахада халуун альга ташалгаар дэмжэн лэ, угтан лэ байгыт даа. Түүхээр баян үндэр зэргэдэ Шисаанаймнай дасан юм. Шисаанын дасанай магтаал. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Баяр Шойдоковой, Эрдэм Базаров гүйсэдхэнэ. Халуун альга ташалгаар угтан абыт даа. Бурными аплодисментами встречаем родом с села Булак Эрдэм Базаров. Эрдэм Базаров. Тоонто — это малая родина, место, где жизненный исток каждого человека. Песня «Булагни» — это поклон родной земле, возвращение домой, почитание, высокая дань уважения малой родине. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Дуун «Булагни». Тайзан дээрэ «Үетэн» бүлгэмэй дуушан Баярма Дамдиновая уринабди. Һайндэрөөр бултыетнай. Баярлаа. Баярма Дамдинова, Баярма абгайда альгаа халуунаар ташаябди, үдэшые. Как вы знаете, песни рождаются на стыке двух талантов: поэтического слова и музыки. Светлана Чимитова плодотворно сотрудничает с композитором Цыреном Шойжинимаевым. Вместе они создали множество прекрасных произведений, которые находят отклик в сердцах своих слушателей. Урихан хабарай айлшаар буухада хүн бүхэн, амитан бүхэн баярладаг гээшэ ааб даа. Монгол сайхан оронһоо амар мэндые хүргэн ерэһэн айлшанаа альга ташалгаар угтан абая. Дорнод аймагай, Сагаан Малгай хуасай омогой бэлигтэй талаантай дуушан, Монгол үндэһэнэй урлагай ехэ театрай дуушан болохо Арюунбат гэжэ хүбүүе угтан абыт гэжэ танаа уряалха байнаб. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжинимаевай, «Хабарай дуун». Арюунбат Баттүмэрэй. Угтагты. За, үдэшын халуун амар мэндые дор дахин амаршалнаб. Мүнөөдэр энэ һайхан, бэлигтэй һайхан үдэр тоглолтоо хэжэ байһан Шэмэд абгайдаа болон таанадуудаа, эрхим зоной, бүхы буряад арад зондо халуун амарые баһа дахин амаршалнаб. Тиигээд Шэмэд абгаймни, юртэмсын нараар эбээгдэжэ, юһэн үедөө жаргагты. Үүрын туяа шэнжэ гэрэлтэжэ, үри хүүгэдөөрөө баян ябахатнай болтогой гэжэ үреэгээд, «Хабарай дуун» гэһэн дуугаараа ая дуунай мэндэшэлгээ үргэхэмни, хүлеэжэ абагты. Арюнбат, байза, байжа эндэ нютагай зоной танилсаял даа. Шимнай хэдытэй болонош? Би хадаа түрүүн танилсуулбал юм даа. Аха. Дорнод аймагай Дашбалбар нютагайб гэнэ. Дээдүүлни хадаа Агын гарбал тээ зон байдаг. Тиигээд мүнөө Улаан-Баатар хотодо гүрэнэйнгөө театрта хүдэлжэ байнаб даа. Үнэхөөрөө хэды наһатайбши? 18-тай болоно гэжэ. 18 наһатайбши. Абсолютно холостяк. Үгы. Нүхэр үгы. Бэдэрнэ, бэдэрнэ. Бэдэрнэ, олдоно. Олдоногүй лэ даа. Эндэ буряад басага барай манай. Тиихэдэ үнэхөөрөөшье ямар гоё һайхан хоолойтой гээшэб даа, талын гоё хоолой, эжы абын үгэһэн лэ гоё хоолойтой, Хориин 11 эсэгын сагаан малгай, хуасай омогой, тиигээд лэ Дорнод аймагһаа энэ концерт нааданда буужа ерэһэн үндэр айлшандаа үнэхөөрөө халуун альга ташалгаа бэлэглэе. Хүндэтэ нютагаархид. Бат-Түмэрэй Арюнбат. Зэ, хүндэтэ, нэрьемэ һайхан альга ташалга доротнай мүнөө танай анхаралда «Хатарыш» гэжэ баһа хатараймнай бүлгэм гарахыень зүбшөөебди. Корпорация танца «Хатарыш», старшая группа, «Айдуусай хатарые»! Үшөө дахин халуун альга ташалгаар угтаябди. Корпорация танца «Хатарыш». Руководитель, всеми в Бурятии известный, заслуженный артист Республики Бурятия Арсалан Санданов. Какие все красивые, нарядные, да? Желаем творческих успехов вам! Спасибо! Поклон! Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Вера Шабасоевагай. Дуун «Буряадни». Тайзан дээрэ Буряад Республика соо баһа мэдээжэ болонхой, интернедээр хуу мэдээжэ болонхой Чингисма дуушаниие тайзан дээрэ урихыемни зүбшөөгты. Солистка театра эстрады Зоригто и Нонны Тогочиевых Чингисма, угтагты! Хэшэг баян. Бурные аплодисменты, Чингисмам! Чингисмамнай хадаа ноябриин 3-да, 4-дэ хоёр үдэрэй турша соо «Баран на корове» соо өөрын сольный концерт үнгэргэхэ. Давайте пожелаем ей творческих успехов, приобретайте билеты, мы приглашаем вас всех. На сцену приглашается солистка легендарной группы «Үетэн» Лариса Баяндуева, үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. «Саһахан» гэһэн дуугаа та олондоо бэлэглэхэнь. Угтаябди, Лариса Баяндуева. Лариса Баяндуева. Хөөрхэн жаахан ашанарнай бултандамнай хайратайханууд. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Светлана Санжитовагай. Ашанарнай хүгжэм талаан бэлигээ задалжа, шагнагшадай дура буляаһан дуушан, хүгжэмшэн. Тайзан дээрэ Светлана Санжитова. Угтая! Үшөө халуунаар! Абгар жаахан ашанарнай алтан нарнай сэсэгүүд. Ундан бүбэлэн хайрамнай угайм бүхы утаданай. Хөөрхэн ашанар шууян, халиганараар зүрхэмнай. Хажуу ганшартай огшоор ханан баясаа сэдьхэлнай. Зулгы амтан ашанарнай золтой байдалай жаргалнай. Үлгэн дэлхэйдэл нэрэмнай, үргэн хэлтэ уямнай. Хөөрхэн ашанар шууян, халиганараар зүрхэмнай. Хажуу ганшартай огшоор ханан баясаа сэдьхэлнай. Дэнзэлһэн энэ дэлхэйдээ домогто угаа һэргээшэ. Хэшэг буянаа дэлгэхэ хоншуухан ашанарнай. Хөөрхэн ашанар шууян, халиганараар зүрхэмнай. Хажуу ганшартай огшоор ханан баясаа сэдьхэлнай. Хөөрхэн ашанар шууян, халиганараар зүрхэмнай. Хажуу ганшартай огшоор ханан баясаа сэдьхэлнай. Ханан баясаа сэдьхэлнай. «Хүнэй наһан». Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Цырен Шойжонимаевай. Тайзан дээрэ Дулма Чимитдоржиева. Хүнэй наһан мүнхэ бэшэ, зам бүлиндэ нэгэл агшан. Баяртай хүнэй шарайндань бүгэдэ хамта баясан ябая. Хэн нэгэнэй зулгы гэрэй. Мүнөө танай анхаралда тайзан дээрэ Буряадай габьяата артист Дарья Шагдуровае уринабди. Танай анхаралда шүлэгүүд: «Булган талын баатарнууд», «Би сэрэгшэб». Энэ шүлэгүүдыемнай Светлана Чимитова бэшэһэн байна. Альга ташан угтая. Элинсэг угай дайдада эжынгээ элгэндэ нэнгүүлһэн, эсэгын захяа сахиһан эрхэ хүбүүднай үндыдэг. Абын үреэлтэ нютагта алтан гуламтаяа һэргээн, эрдэни хүбүүд далижан, эзэн мэтэ түбхинэдэг. Баатар эрэлхэг замдаа бата наһандаа хүдэржэн, буряад солоёо дуудуулан, баабайн найдал нэрэшэдэг. Үлгынгөө нангинхан дуунда эжынгээ һүндэ тэнжэһэн, богдо Чингисэй һүлдэтэй булган талымнай баатарнууд. Би сэрэгшэб. Би сэрэгшэб. Хариин газарта бусалтагүй унааб. Уялгаар. Хайрата абамни, эжымни, һайхан түрэлдэ бусахалби. Абынгаа захяа һанан ябааб. Эжынгээ үреэлһөө дали ургааб. Этигэлээ алдаагүйб, сахяаб. Эсэгэ орондоо үнэн ябааб. Золтойхон, залуухан наһамни золгоогүй арюухан дурамни. Мүндэлжэ үрдеэгүй хүүгэдни мүнхэрэн одото хубимни. Буянта хэрэгэйнгээ ашаар бурханай орондо буухалби. Буянта хэрэгэйнгээ ашаар бурханай орондо буухалби. Алтан заяаем сахяарайт, алдар солыем дурсаарайт. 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 Светлана Чимитова. Альгаа шангаар ташая. Зүрхэ хүдэлгэмэ шүлэгүүдые бэшэһэндэтнай танда халуун баяр хүргэжэ, доро дохижо байнаб даа. Гуурһантнай бүри хурса болог, арад зоноо баярлуулжал, түмэн зондоо баяр жаргал хүргэжэл ябахатнай болтогой. Болтогой! Буряадай габьяата артист Дарья Шагдурова. Һайн даа. Хүндэтэ арад зон, ямар олон хүн суглараад байна гээшэб даа, би тандаа буулгажа байнаб. Та иимэ телефоноо, утасаа баряад лэ гарынгаа манай эндэ байһан гараһан зониие хуу буулгыт даа. Дуушадые. Тиигээд минии утас дээрэ Telegram соо эльгээгыт даа. Зарим зон өөһэдыгөө харахаа һанана. Тиихэдээ минии утас бэшэжэ абагты телефон дээрээ. 8 914 832 42 72. Бэшэжэ абаад лэ намда һүниндөө бү бэшээрэйгты, бидэнэй һамгатай хүнби. Зай, тиигээд лэ удаадахи дуушаднай хадаа Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Галсан-Нимын Гандигай. «Һама сахюусамнай» гэжэ һайхан дуугаа та олондо үргэн барихыень зүбшөөгты. Тайзан дээрэ Шэнэхээн буряад Галсан-Нимын Гандиг, Захаамин аймагай буряад Ирина Шагдурова. Угтаябди. Һайн даа. Балдан һама сахюусан тухай энэхэн һайхан дуун мүнөөдэр үглөөгүүр һая бэлэн болоо. Тиигээд лэ анхадаар удаал таандай сонорто мүнөө хүртэжэ байна. Залгаад Света эгэшэмнай бэшэһэн үгэтэй, минии зохёоһон баһа нэгэ аятай үшөө нэгэ һайхан шэнэ дуун баһа мүнөөдэр бэлэн болоо. Энэ дуугаа та олондоо үргэн дэбшүүлхэмнай. «Дуранай мүндэргэ». Далсанимын Гандик, Ирина Шагдурова. Удаадахи дуушан басагамнай хадаа, абаараа болоходо, Агын тойрогой Аргали нютагай, эжыгээрээ болоходо, хада уулата Ахын аймагай басаган. Үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмынь Вера Шабасоевагай. Дуун «Заяанайм зам». Угтаябди, Сэмжэд Самбилова. Сэмжэд Самбилова. Удаадахи дуушан басагамнай хадаа баһал Монгол оронһоо буужа ерээ. Дорнод аймагһаа, Дашабалбар нютагһаа тоонтотой. Альгаа ташан угтаябди. Монгол орондоо сурбалжалагша ябаһан, сурбалжалагша гээшэмнай журналистка, да? Танай анхаралда сопрано гэжэ гоё һайхан хоолойтой, Монголой оперно гоё дээдэ һургуули дүүргэһэн лэ Номин Эрдэнэ Батхуяг тайзан дээрэ урихаяа юм, зүбшөөгты. Угтагты, хүндэтэ арад зон. Мүнөө задагай арадай хоолойгоороо һайхан дуугаа та олондоо бэлэглэхыень зүбшөөгыт даа. Мэндэ, энэ үдэшэ энэ һайхан концертдэ суглараһан бүхы олон таанадта баяр хүргэнэб. Иимэ һайхан яруу найрагша Светлана Чимитовагай концертдэ уригдажа, «Наһанай жаргал» гэһэн гоё дууень дуулаха болоһондоо ехэ баяртайб. Хүгжэмыень Цырен Шойжонимаевнай бэшээ юм. Холоһоо ерэһэн айлшанаа үшөө дахин халуун али ташалгаараа угтаял даа. Номин Эрдэни Батхуек. стихотворении «Хии морид» Светланы Чимитовой есть особая сила, сила ветра и вольных коней. В исполнении поистине уникальной артистки, финалистки телепроекта «Звезда», композитора, певицы с самобытным стилем Арюун Гоа. Альга ташая. Встречайте, «Хии морид», «Кони удачи». Хүгжэмэнь Арюун Гоа, үгэнь Светлана Чимитовагай. Үшөө халуунаар альга ташалгаа бэлэглэе. Үдэшын халуун амар мэндэ! Прекрасный вечер, наполненный светом, позитивом, добром и творчеством. Уважаемая Светлана Жамсуевна, поздравляю с прекрасным концертом. Пожалуйста, продолжайте творить новые стихи и песни, а мы всегда будем рады их исполнить. Поехали! Горбоной юртэмсөөр хии моримнай хиидэнэ, хүнэй һүлдэ үргэнэ һанаа бодол сэлмэнэ, хүсэ тэхэ оруулна, хубиин найдал түрүүлнэ, зоболон муу һанаа зоригнай мэн залана. Баярлаа. Ваши бурные аплодисменты, Арюун Гоа! В этой песне соединились таланты уникальных творцов. Это композиция «Алан Гуа». Проникновенные слова, погружающие в мир древних легенд. В этой песне воедино сливаются и голос, и душа. Музыка Хэшэгтэ Бадиева, слова Светланы Чимитовой. Тайзан дээрэ короли бурятской эстрады Зоригто и Нонна Тогочиевы. Раз. Үдэшын амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай нютагайхид. Здравствуйте, дорогие наши земляки. Как приятно, что сегодня, в этот волшебный осенний вечер, вы являетесь сторонниками, первыми слушателями абсолютно новых песен абсолютно нового для нас поэта, поэтессы Светланы. Я очень хочу попросить вас, уважаемые дамы и господа, аплодировать сегодня самыми горячими аплодисментами, поскольку для нас сегодня вместе с Нонной Вальжановной это самое первое исполнение, самое волнительное, но такое счастливое, то счастье, когда рождается новая песня. Встречайте, уважаемые дамы и господа, Алан Гуа на сцене, моя Алан Гуа Нонна Валиджановна Тогочиева. Угтагты! Маэстро, музыку! мүнөөдэрһөө шэнэ дуун бии бологдожо, ямар жаргалтай манай буряад оршон үеын дуунаймнай саг ерээ гээшэб. Светлана абгаймнай манда олон шүлэгүүдые бүтээжэ, бултандамнай энээхэн дуунуудые тараажа, өөрын гэр бүлөөрөө мүнгэ һомолжо, фонограмма, хүгжэм бүхэниие суглуулжа, бултандамнай маанадта миинтэйнь тараажа, энээхэн дууемни дуулыт гэжэ бултандамнай дуун бүхэниие бэлэг баряад байна бшуу даа. Тиимэһээ альгаа ташагты. Каждому артисту, который сегодня поёт на этой сцене, наша Светлана подарила каждому песню, организовала сбор средств и на свои средства заказали все музыкальные сопровождения. Это огромное количество денег. И я думаю, что этой семье нужно аплодировать ещё громче в знак огромного уважения за эти подарки, за то, что в 2025 году у нашего бурятского народа появилось 25 новых песен. Всей большой семье мы хотим выразить огромную благодарность. Света абгай, наашаа гарыт даа. Альгаа ташаял даа. Артист бүхэнтэй хөөрэлдэхэ, ярилсаха гээшэтнай амаргүй ехэ уялга гээшэ ааб даа. Артист бүхэн өөрын сагтай, өөрын хубитай, мүнөөдэр лэ хөөрэлдөөд, мүнөөдэр лэ ошоод хэрэгээ бүтээшэхээр бэшэ. Энээхэтнай ута унжагай, удаан, артист бүхэн өөрөө сагаа тааруулжа, энээхэн дуунуудаа абана гээшэ ааб даа. Тиимэһээ Нона бидэ хоёр шэнэ дуутай болоод, шэнэ клип зохёогоод, «Алан гуа» дуумнай суперхит болохонь болтогой! Ваши аплодисменты. Супер-мегазвёзды бурятской, российской эстрады Зоригто и Нонна Тогочиевы. Угтагты. Завершают нашу концертную программу легендарная группа «Үетэн». Поём и танцуем все. «Ургыхан», үгэнь Светлана Чимитовагай, хүгжэмэнь Цырен Шойжонимаевай. «Ургыхан». Альгаа ташан угтая. Лауреат зоны Сибири и Дальнего Востока, обладатель престижного фестиваля хит-парада «Серебряный лебедь» в номинации «Лучшая эстрадная группа Республики Бурятия». Легендарная группа «Үетэн». Дорогие друзья, уважаемые земляки, сегодня этот зал наполнен особенной атмосферой, атмосферой торжества, благодарности. Мы собрались здесь, чтобы отдать дань уважения удивительному человеку, чей талант многогранен, а сердце щедро, как родник. Учитель с большой буквы, поэт, чьё слово трогает самые тонкие струны души, автор песен, чьи творения знает и любит Бурятия. Приглашаем на сцену Светлану Жамьян-Жамсуевну Чимитову! Бурными, горячими овациями! Хүндэтэй нютагаархид, энэ тоглолтодомни ерэжэ, зүрхэ сэдьхэлһээ амаржа, баясажа һууһан танда халуун баяраа мэдүүлнэб. Ажабайдалдатнай алтан наран туяаржал, туяаржал ходо байг даа. Мүнөө танда амаршалгын үгэ Булаг нютагайтнай арад зон, суг хамта үндыһэн, наадаһан зон, нүхэдүүдтнай уригдажа байна. Тайзан дээрэ гарагты даа наашаа. Сэнхир хүхэ хадагаа дэлгэн лэ, баглаа сэсэг барин лэ, танаа энэ зохёохы үдэшөөртнай нэн түрүүн амаршална. Хүндэтэ манай Светлана Чимитовна, мүнөөдэр иимэ һайхан тоглолто эмхидхэжэ, манда урижа, баярлуулжа, хүхеэжэ, иимэ олон зон эндэ суглараад, орой Хэжэнгын, Чисаан булагай землячество юм гү гэхээр олон зониие харабабди, уулзабабди. Һайнш даа, манда һайсаг хүхеэбэш, баярлуулбаш. Энэ һайхан тоглолтооршни шамайгаа үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди бултадаа. Тиигээд сахюусан бурхадтаа дүнгүүлжэ, Булаг һайхан нютагһаа үргэмжэтэй, Тээгдэ нютагһаа тэдхэмжэтэй, эхэ эсэгынгээ буянгаар иимэ һайхан амжалтатай, бэрхэ ябаһандашни бидэ үнэн зүрхэнһөө уяран байжа баярланабди шамдаа. Тиигээд хари газарта, Тээгдэ нютагта түбхинэнхэй һуунаш олон жэлдэ, бидэшье олон жэл шамайгаа мэдэхэгүй ябаабди. Хожомой хэды жэл соо шимнай суурхажал, суурхажал, Светлана Чимитовна, Жамьян-Жамсуевна гүүлжэл ябахадаш бидэ шагнаха бүхэндөө уярдагбди, действительно, үнэн зүрхэнһөө баярладагбди. Тиигээд лэ ябаһан газартаа ямбатай ябанаш, хүдэлһэн газартаа хүндэтэй ябанаш. Ходо иигээд лэ һайхан, урихан зандаа ябахашни болтогой. Болтогой! Тиигээд энэ Булаг нютагайхинһаашни, Чисаанын нютагайхинһаашни шамдаа нэгэ жаахан бэлэг барихамнай, һанажа, хадуужа, манда тээ мартадаггүй хүн аабаш даа, ямараар энэ нютаг ороноо үргэнэбши, ямар олон дуунуудые бэшэнэбши, нютаг тухайгаа магтаал бэшэнэш, дасан тухайгаа магтаал бэшэнэш. Энэш амаргүй ехэ буян, буян оложо, иигээд лэ хожомоо харгышни алтан харгы боложо, иигээд лэ олоной дунда зониие баярлуулжа, үргэмжэтэй һайхан ябыш даа. Тиигээд үшөө эндэ гарахадаа хэлэхээ һананаб. Светамнай ганса бэшэ нүхэртэй. За, хүндэтэ нютагаархид, мүнөөмнай сагнай энэ зал соомнай хуу сагтай бшуу даа, нэгэ тобшохоноор амаршалая даа. Түни түбшэн нүхэртэйб гээд зохидхоноор хэлэнэ. Энэ Балжан-Нима Цыренович нүхэртэнь энэ басагыемнай иимэ һайханаар, уян зуулгыхан зандань, иимэ сэбэрхэн зандань энэ болотор абажа ябаһандатнай танда бултанай нютагайхинай зүгһөө һайниие хүргэнэбди. Һайнта даа, һайнууд байгты, үшөө һайнууд байгты, олон бологты. Алтан хоёр үхибүүдтэшни, һайхан сэбэрхэн басагандань, баатар һайхан хүбүүндэнь эхэеэ үргэжэ иижэ, харгыень тайлажа, урагшань ябуулжа, өөдэнь үргэжэ байһандатнай, үхибүүдтэнь тоже баярые хүргэнэбди бултанай зүгһөө. Һайн ябыш даа. Тиигээд лэ уян зуул һайхан сагаахан сэдьхэлһээ, уян ульгам һайхан сагаахан һанаанһаа, уян зулгыхан сэдьхэлһээ үшөө олон шүлэгүүдые гаргажа, манда баярлуулжа, дуун боложо ханхинажа, үшөө дахин иигээд лэ манда уулзуулжал байхаш болтогой. Болтогой. Таанар ном бэшэхээр ямар ехэ үгэтэй баян хүн. Тобшохоноор, тобшохоноор. Хии мориншни хододоо дээгүүр хиидэжэ ябахань болтогой. Хии морин шамдаа. За, амаршалагты даа. Саашань, пожалуйста. Говорите, говорите. Һайн байна. Би энэ Светлана нүхэртэеэ залуудаа нүхэсөөр мүнөө болотороо ябажал, би Алханын би өөрөө. Манда залуудаа хоюулан нүхэсөөр мүнөө болотор нүхэсэнэб. Би Балжан-Нимада баһал ехэ һайн һайханиие хүргэхэ байнаб. Энэ Светланаемнай абажа, энэ болгожо ябаа. За, тиигээд лэ Светлана хэшэгтэй буянтай гээд лэ, ута наһатай, удаан жаргалтай, хүүгэдөөрөө тойруулаад лэ ябыш даа гэжэл үреэхэ байнаб даа. Амаршалагты. Хүндэтэ Светлана Жамсуевна, минии хүршэ хаяагаа хадхажа һуудагбди. Тиигээд творческих тебе успехов, всего хорошего, главное, здоровья. За, эндэ тэндэһээ амаршалга, хүхэ хадаг, бэлэг сэлэг орожол байна. Дорогая мама наша любимая, это очень прекрасный вечер, и песни очень красивые, они душевные. Гости, когда к вам приезжаю домой, всегда вы, какая мысль приходит, всегда бежите, записывайте на листки. Это как бы видно, как песня рождается, это действительно от души всё происходит. Мы вас очень любим. Ну и небольшой подарок вам. Сегодня прозвучали очень много действительно песен на слова нашей поэтессы Светланы Жамьян-Жамсуевны Чимитовой. Дорогая наша Света абгай, поздравляем вас с творческим вечером. Спасибо, что подарили нам эти эмоции. Вы состоялись как прекрасная жена, замечательная мама, мудрая бабушка и великолепная тётя. Желаем вам дальнейших творческих успехов. Пусть ваши стихи ложатся во все души. Мы вас очень любим и рады за вас. Үглөө бүри намнаа хаража, хаража, үдэр бүри шагнажа. За, альгаа ташая бултаараа. Дорогая наша Света, Света, наша гордость, наша звезда. Ара олон дуу гаргана. Ара Света, хуу һайн һайхан байгыш даа. Ехэ мандаараа хүхеэнэш. Ара мы на тебя равняемся. Ой, һайн даа. Һайн, һайн байгыш даа. За. Үнэхөөрөөшье мүнөөдэр лэ олон-олон лэ дуунууд лэ зэдэлээ. Энэ шүлэгүүд дээрэнь лэ давайте поаплодируем композиторам, которые написали столько песен. Это заслуженный работник культуры Республики Бурятия Цырен Шойжинимаев, заслуженный работник культуры Вера Шабасоева. На слова Шэнэхээн буряадай дуушан, хүгжэмшэн Галсанимын Гандик. Композитор Хэшэгтэ Бадиев.